Chers frères et sœurs, chaque nouveau jour est un acte de la miséricorde divine, porteur de promesses de guérison, de renouveau et de victoire. Aujourd'hui, nous allons nous réfugier dans la présence du Seigneur avec le puissant psaume 126, une parole vivante sur la restauration, la protection et la victoire pour ceux qui sèment avec des larmes et récoltent avec foi. Le psaume 126 dit « Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche fut remplie de rire et notre langue de chants de joie. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec allégresse. Celui qui marche en pleurant quand il porte la semence reviendra avec des chants de joie en portant ses gerbes. » Cette parole est une consécration pour ce nouveau jour. Elle révèle le Dieu qui transforme le désert en jardin, le Dieu qui change les destins et accomplit les promesses au moment parfait. Le même Seigneur qui a séché les larmes dans le passé est celui qui aujourd'hui te relève avec une force nouvelle. Ce qui a été arrosé par la douleur deviendra moisson devant tes yeux. Laisse dans les commentaires ton nom et le nom de celui qui a besoin d'être gardé et protégé par les mains de Dieu. Maintenant, avec le cœur en paix, prions ensemble le Dieu qui refait. Dieu éternel, un nouveau jour s'ouvre devant ta présence. Je consacre chaque seconde de cette aube à tes soins. Même si hier il y a eu des larmes, aujourd'hui il y a une promesse dans la puissance de ta parole. Aujourd'hui, Seigneur, je me tiens devant toi avec le cœur en silence. Je ne comprends pas toujours ce que fait ton temps, mais j'apprends que chaque attente de ta part est une forme de soin. Tandis que le monde court, tu restes patient, bâtissant ce que mes yeux ne voient pas encore. Combien de fois j'ai pensé que tout était fini, alors qu'en réalité, c'était le commencement de quelque chose que ton amour façonnait encore. Tu es le Dieu qui reconstruit sans recommencer à zéro. Tu utilises les fragments, les pauses, les vides. Aucun moment n'est perdu quand le Seigneur est présent. Parfois, ce qui semble ruine est le terrain de la nouvelle promesse. Et ce que j'ai cru perdu était simplement en préparation pour refleurir à nouveau. Comme il est écrit dans le psaume 126, verset 1, « Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. » C'est exactement ce que je ressens, Père. Il y a des jours où ton agir arrive si soudainement que le cœur ne sait plus s'il pleure ou alors chante. Ta restauration arrive sans prévenir, et quand je m'en rends compte, ce qui était stérile devient fertile, ce qui était gris retrouve des couleurs. Restaurer, ce n'est pas seulement ramener ce qui a été perdu, c'est transformer ce qui reste en quelque chose de nouveau, c'est faire de la douleur un sol fertile, c'est élever la force là où il y avait épuisement. C'est pourquoi aujourd'hui, je ne demande pas seulement à récupérer ce que j'ai perdu, je demande à vivre ce qui n'a pas encore existé. Toucher les parties endormies de mon âme. Réveille ce que la peur a paralysé. Souffle la vie sur tout ce qui est resté oublié. Ton mouvement est différent, Seigneur. Il ne crie pas mais change tout. Parfois le vent souffle doucement et pourtant relève ce qui était tombé. Que ce vent souffle maintenant sur moi. Si quelque chose s'est brisé, refais-le par ta force, Seigneur. Si le silence a pris la place de l'espérance, souffle ta voix et fais-moi entendre à nouveau. Si j'ai perdu le chemin en quelques points du parcours, guide mes pas de retour, mais désormais avec compréhension et un nouveau dessein. Et tout ce que le temps a voulu effacer, ta présence le renouvelle. Ce que la peur a fait taire, ta voix en réveille. Ce qui semblait lointain, ta miséricorde rapproche à nouveau. Comme le dit le psaume 126, verset 5, « Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec allégresse. » Et c'est dans cette promesse que je m'appuie. Je sais qu'aucune larme versée n'a été oubliée. Chacune a été recueillie par toi et transformée en semence. Tout ce que j'ai semé au milieu des pleurs est gardé dans tes mains. Rien n'a été vain, aucun geste de foi n'est resté inaperçu. Restaure-moi, Seigneur, d'abord à l'intérieur. Œuvre dans l'invisible, là où personne ne voit. Aligne mes pensées pour que le doute ne trouve aucun refuge. Guéris le cœur pour qu'il retrouve la capacité de croire sans crainte. Ravive en moi la foi qui soutient quand tout semble s'effondrer et affermis mes pieds sur le sol de ta promesse. Quand la fatigue tentera de peser,
Enveloppe-moi de ta paix. Si l'esprit s'égare, parle-moi dans le silence. Si une culpabilité insiste pour me retenir, que ta grâce me libère totalement. Ton amour est le point de départ de toute chose nouvelle. Ce que le temps a essayé d'effacer, ta présence le renouvelle. Ce que la peur a fait taire, ta voix le réveille. Aujourd'hui, je déclare, le temps de la restauration est arrivé. Peu importe ce qui n'est pas encore visible, je crois en ce que ton pouvoir a déjà commencé à accomplir. Même si les circonstances tentent de crier le contraire, je m'appuie sur ta promesse. Je fais confiance à la moisson qui vient après les pleurs, parce que le Seigneur est fidèle pour accomplir chaque parole. Il y a une joie qui ne vient pas des circonstances, mais de la présence. Une joie qui ne dépend ni de bonnes nouvelles, ni de reconnaissance, ni d'applaudissements. Elle naît du simple fait de savoir que Dieu est ici, avec moi, même quand tout paraît incertain. Voilà la joie que je veux retrouver, celle que le temps ne peut effacer et que la douleur ne peut voler. C'est la joie de ceux qui recommencent à croire, même après avoir tant pleuré qu'ils en avaient oublié le son du rire. Ton esprit, Seigneur, est le souffle qui fait revivre l'âme. Quand tout semblait trop lourd, c'est ta main qui m'a soutenu sans que je m'en rende compte. Alors que je pensais marcher seul, tu me portais en silence, comme on protège quelque chose de trop précieux pour le laisser tomber. Et c'est pour cela qu'aujourd'hui je peux respirer plus légèrement. Parce que chaque larme que tu as recueillie est devenue promesse de consolation, et chaque nuit longue a été semence d'une nouvelle aube. Je veux ressentir à nouveau la lumière de ton amour, pas comme une émotion passagère, mais comme une certitude constante. Que mon sourire renaisse de ton attention, que la paix remplace la peur et que la louange prenne la place du poids des soucis. Ta joie n'est pas du bruit, c'est de l'apaisement. C'est ce repos qui arrive, quand le cœur comprend qu'il n'a plus besoin de lutter seul. Longtemps j'ai cherché la joie dans les conquêtes, les résultats, les relations, mais rien ne vaut la légèreté d'être en paix avec toi. La vraie joie ne crie pas, elle habite. Elle ne vient pas de l'extérieur, mais de l'intérieur, du lieu où ton esprit fait sa demeure. C'est là, dans le silence de la rencontre avec toi, que le rire renaît, même sans raison apparente. Il y a un moment où l'âme comprend que recommencer n'a pas besoin d'éclat. La joie n'est pas la fin de la douleur, mais la preuve qu'elle n'a pas gagné. Et c'est cela que ton esprit m'enseigne maintenant. Ne pas attendre que le décor change pour me réjouir, mais me réjouir parce que tu restes Dieu, même au milieu des incertitudes. Je veux apprendre à sourire même dans l'attente, à te louer même sans comprendre, à vivre avec la conviction que ton agir dépasse tout temps d'attente, que ma joie ne dépende pas du résultat, mais de ta présence qui demeure. La joie qui vient de toi ne s'éteint pas au vent, ne se brise pas dans les pertes, ne s'épuise pas dans les jours difficiles. Elle est vivante, constante et solide, car elle est enracinée dans l'éternité. Apprends-moi à valoriser le simple, à voir ta bonté dans les petites choses, un matin paisible, un geste d'attention, une réponse qui arrive sous forme de coïncidence. Apprends-moi à reconnaître ton sourire entre les lignes de la vie. Je veux que chaque pas, chaque décision, chaque pause reflète cette joie qui vient de toi. Même après avoir connu le poids de la fatigue, je sais que tu peux redonner la légèreté. Même après avoir perdu l'éclat de certains jours, je sais que ton amour continue d'éclairer le chemin. Ta consolation m'atteint là où les mots ne peuvent aller. C'est là, dans les profondeurs de l'âme, que ton esprit commence à reconstruire ce qui semblait perdu. Il y a des chemins que je n'ai pas choisis, mais que j'ai dû traverser, des routes qui semblaient trop solitaires, des virages que je ne comprenais pas. Et pourtant, à chaque pas, il y avait une présence qui me gardait. Je n'ai pas toujours vu ta main, Seigneur, mais aujourd'hui je sais qu'elle était sur moi tout le temps, dans les choix, les retards, les détours, même dans les portes qui se sont fermées sans raison. Combien de fois ta protection s'est déguisée en silence? Je croyais que c'était de l'oubli, mais c'était du soin. Tandis que je murmurais sans comprendre ce qui se passait, tu écartais des dangers que je n'imaginais même pas. Aujourd'hui, je comprends que ce n'était pas de la chance, mais ton zèle. Tu m'as protégé de chutes qui auraient pu m'éloigner de tout ce que tu avais préparé pour moi. Ta protection n'est pas seulement un bouclier contre le mal,
elle est aussi la direction qui m'éloigne des mauvais chemins. Tu ne fais pas que me défendre, tu me conduis. Et souvent, ce que j'appelais une perte était en fait une délivrance. Tu as vu ce que je ne voyais pas. Tu as entendu ce que je n'ai pas entendu, et tu m'as gardé en silence, comme un père qui veille sur son enfant pendant son sommeil, surveillant chaque respiration. Même quand j'ai avancé sans consulter ta volonté, ta miséricorde m'a entouré. Combien de fois ai-je marché sur des routes tordues, et pourtant, ton amour m'a rattrapé avant que je ne me perde complètement. Je sais que ton esprit ne me laisse pas seul. Il murmure, corrige, redirige, et même dans les faux pas, transforme mes chutes en apprentissage. Rien n'échappe à ton regard. Combien de fois l'ennemi a tenté d'apporter la confusion, la peur, et le Seigneur m'a caché sous ses ailes. Pendant que je pleurais, ton esprit me fortifiait en silence. Je pensais m'effondrer, mais c'était toi qui me reconstruisais pierre par pierre, jusqu'à ce que je me tienne à nouveau debout. Aucune blessure n'a été ignorée, aucune prière ne s'est perdue dans l'air. Tout ce que je t'ai confié a été gardé en sécurité. Il y a une paix qui naît quand je comprends que je n'ai plus besoin de lutter seul. Je peux me reposer, car tu combats pour moi. Je peux avancer, car je sais qu'il y a des anges autour de moi. Ton soin m'enveloppe, et même dans les jours les plus sombres, il y a une lumière qui m'accompagne. Elle ne vient pas du chemin, elle vient de toi. Si un mal tente de se lever, il ne prévaudra pas, parce que ce que le Seigneur couvre, nul ne peut toucher. Ton sceau est une protection vivante, une muraille invisible. Rien de ce qui est à toi ne se perd, et rien de ce qui est confié à tes mains n'est repris par erreur. Tu connais la fin avant le commencement, et c'est pourquoi chacun de mes pas est en sécurité. Je me souviens de tant de moments où la peur semblait plus forte que la foi, et pourtant, d'une manière ou d'une autre, quelque chose en moi n'a pas cédé. Maintenant, je comprends. C'était toi qui soutenais ce qu'il restait. C'est ta présence qui m'a maintenu debout, ta parole qui m'a tenu quand plus rien n'avait de sens. Ta protection n'a pas été seulement physique. Elle a été émotionnelle, spirituelle, silencieuse et profonde. Si je dois m'arrêter, que ce soit parce que tu me l'as demandé. Si je dois avancer, que ce soit parce que ta main me pousse doucement. Que chaque détour soit un apprentissage et chaque retour une protection. Que je n'oublie jamais qu'au-delà de chaque attente, il y a un soin. Derrière chaque non, il y a de l'amour. Le Seigneur est le gardien de mon histoire. Tu es le veilleur qui ne dort pas, l'abri au milieu du chaos, la présence qui ne m'abandonne jamais. Quand ton amour me couvre, aucune obscurité ne résiste. La sécurité ne se trouve pas dans la destination, mais dans celui qui me guide. Et tant que le Seigneur est avec moi, il n'y a pas de chemin que je ne puisse traverser. Il y a un temps où la foi cesse d'être seulement un mot pour devenir une racine. Un moment où elle n'a plus besoin d'être ressentie pour exister, car elle est déjà enracinée dans les profondeurs de l'âme. C'est dans cette saison que la moisson commence à naître, même lorsque les yeux ne voient encore rien. La foi n'a pas besoin de preuves. Elle est elle-même la semence qui germe dans l'obscurité, soutenue uniquement par la voix de Dieu. Seigneur, je comprends maintenant que croire, c'est planter sans voir la terre s'ouvrir. C'est continuer d'arroser même quand aucun signe de vie n'apparaît. C'est lever les yeux vers le ciel et croire que ton temps apportera la croissance que mes mains ne pourraient jamais forcer. La foi n'est pas de l'anxiété, c'est un abandon. Ce n'est pas du contrôle, c'est une reddition. Et c'est dans cet abandon que je découvre la puissance de la vraie confiance. Pendant longtemps, j'ai confondu foi et force. J'ai cru que croire, c'était résister tout le temps, garder le contrôle, montrer de la fermeté même quand le cœur tremblait. Aujourd'hui, je sais que la foi, c'est se reposer, c'est permettre au Seigneur d'agir là où je n'en suis plus capable. C'est baisser les armes et laisser ta puissance se manifester sans l'interférence de mon impatience. Chaque prière, chaque larme, chaque pas que j'ai fait, même épuisé, tout cela est devant toi. Aucun effort de foi n'a été vain. Les semences que j'ai plantées sont vivantes et je sais que tu les feras fleurir au moment juste. Peut-être ne verrai-je pas le processus, mais je fais confiance au résultat. Car quand le Seigneur promet, même le désert devient un champ fertile.
Il y a des jours où le cœur semble sec, où rien ne bouge, et c'est précisément là que la foi travaille. Dans le silence, elle prend racine, tandis que la douleur tente d'étouffer, elle s'approfondit. Et lorsque je m'y attends le moins, la pousse apparaît. Petite, fragile, mais bien réelle, signe que la promesse est vivante. Voilà comment ton agir se manifeste, sans bruit, mais avec puissance. La foi m'a appris à attendre sans renoncer et à avancer sans garantie, à croire que l'invisible est plus vrai que ce que je peux toucher, à voir la bénédiction là où le monde ne voit que perte. La foi n'est pas aveugle, elle voit autrement. Elle voit un dessein là où il n'y avait que confusion. Une promesse là où tout semblait fini, une victoire là où il reste encore des combats. Aujourd'hui, Seigneur, je choisis de continuer à croire, même si rien ne change, car la foi ne dépend pas des circonstances. Elle repose sur ce que tu as déjà dit. Si tu as promis, alors c'est déjà accompli. Et si je ne vois pas encore, c'est que le bon moment est encore en préparation. Je ne veux pas une moisson précipitée, je veux une récolte mûre. Je préfère attendre davantage, mais récolter quelque chose qui dure. Je me souviens des fois où j'ai semé dans la douleur, et je comprends maintenant que c'est là que la foi s'est fortifiée. Les larmes n'étaient pas un signe de faiblesse, mais de reddition. Chacune d'elles a arrosé le champ de la promesse. Et maintenant, ce qui était autrefois terre aride commence à montrer des signes de vie. La foi a mûri en moi, silencieuse, ferme, inébranlable. Je n'ai plus besoin de forcer les portes. Ce qui est à moi arrivera au bon moment, car c'est le Seigneur qui l'a promis. Je n'ai plus à craindre l'avenir. Le même Dieu qui m'a soutenu dans l'attente me soutiendra dans la moisson. La foi me guide, m'équilibre, me façonne. Elle est le lien entre ce que j'espère et ce que le Seigneur a déjà déterminé. S'il y a des vents, qu'ils ne fassent que disperser les semences. S'il y a des tempêtes, qu'elles n'enfouissent que plus profondément les racines. Rien ne peut empêcher ce que le Seigneur a décidé de faire fructifier. La foi est le sol où ta volonté s'accomplit. Et lorsque le temps de la récolte arrive, aucune force opposée ne peut résister. Ta puissance traverse les obstacles et fait naître ce qui semblait impossible. Il y a un temps pour tout. Il y a des moments où je me demande pourquoi certaines choses ne sont pas encore arrivées, pourquoi les chemins semblent si lents. Mais lorsque je me tais, je comprends que rien n'est figé. Le Seigneur agit simplement à un rythme différent, dans une dimension qui ne se mesure pas en heures, mais en dessein. Il y a des choses que je n'ai comprises qu'après avoir perdu, d'autres seulement après avoir attendu. Aujourd'hui, en regardant en arrière, je vois que tes délais ont toujours eu un but. Chaque pause m'a appris à dépendre davantage de toi, à écouter ta voix sans distraction, à marcher sans me perdre. Le temps que je croyais gaspillé a été celui que tu as utilisé pour m'aligner à ta volonté. Ton temps guérit aussi. Il referme les blessures invisibles, apaise les souvenirs anciens et efface le poids des histoires inachevées. Le temps entre tes mains est un remède. Il restaure, reconstruit et redirige. Parfois, je veux résoudre ce que seul le temps peut faire mûrir. Mais ton esprit me rappelle, la semence ne germe pas en un jour, le fruit ne naît pas sans saison et la promesse ne fleurit pas sans attente. Il y a un moment où le ciel décide d'agir et tout change. Un instant où la promesse cesse d'être attente pour devenir réalité. C'est l'instant précis où l'impossible cède sa place au mouvement de Dieu. Le temps qui semblait perdu devient le théâtre du miracle, et ce qui était endormi se réveille avec puissance. C'est ainsi que le Seigneur renverse l'histoire, de manière silencieuse, mais irrésistible. Le Seigneur est en train de réécrire des destinées. Il relève ce qui avait été renversé, ouvre des portes que le temps avait verrouillées et restaure ce que la peur avait tenté d'effacer. Le mouvement de Dieu ne demande pas la permission. Il entre, transforme et renouvelle. Lorsqu'il décide d'agir, aucune résistance ne tient, aucun verdict ne subsiste, aucun obstacle ne résiste. Tu es le Dieu qui change les histoires par une seule parole. Quand tu dis « maintenant », le temps s'incline, la terre obéit, l'ennemi recule. Aucun plan humain ne peut s'opposer à ton décret. Quand le Seigneur ordonne, l'impossible se plie, et ce qui était une fin devient un recommencement.
Aujourd'hui, je déclare que mon histoire entre dans une nouvelle saison. Le cycle de l'attente s'achève et un nouveau temps commence. Non par mérite, mais par grâce. Non par force, mais par faveur divine. Tout ce qui était désordonné revient à sa place. Ce qui était retenu commence à couler. Ce qui était fermé s'ouvre sans effort. Ton agir est puissant, Seigneur. Il ne s'explique pas, il se manifeste. Il ne demande pas de logique, il demande la foi. Et je crois que les vents sont en train de changer, que les bonnes portes s'ouvrent, que les réponses arrivent de là où je n'attendais rien. Le Seigneur n'a pas oublié ce qu'il a promis. Chaque parole plantée en son temps germe maintenant. Le tournant n'est pas seulement extérieur, il est intérieur. La peur cède la place au courage, le doute laisse place à la conviction, la faiblesse devient onction. Quelque chose s'éveille en moi. C'est comme si mon esprit se rappelait qui je suis en toi. Enfant gardé, choisi, mis à part pour vivre l'extraordinaire. Plus rien ne sera comme avant, car ton toucher change tout. La destinée que l'ennemi avait voulu déformer, le Seigneur la redresse. Ce que le temps avait effacé, le Seigneur le réécrit avec une gloire nouvelle. Là où il y avait de la honte, le Seigneur verse de l'honneur. Et là où régnait le silence, le Seigneur déclare « Il est temps de chanter à nouveau ». Je comprends maintenant. Le tournant n'est pas la fin du combat, c'est le début de la récolte. Le Seigneur ne change pas seulement les situations, il transforme les cœurs. Ce qui auparavant m'inspirait la peur me pousse maintenant à l'adorer, car je vois sa puissance agir dans tout. Chaque détail se réorganise, chaque promesse prend forme, chaque prière trouve réponse. Tu es le Dieu qui fait encore, le Dieu qui ne se lasse pas de restaurer, recommencer et renouveler. Quand je repense à tout ce que j'ai traversé, je réalise que dans chaque éclat, tu as laissé une marque de grâce. Tout ce qui semblait perdu a été intégré à ma reconstruction. Ton amour ne m'a pas épargné de tout, mais m'a préservé en tout. Et aujourd'hui, en contemplant ton œuvre, un seul mot me vient. Merci. S'il y a encore de la vie, c'est que ton souffle continue de me soutenir. S'il y a de la paix, c'est que ta présence est devenue mon refuge. La gratitude remplace les plaintes et la louange prend la place de l'épuisement. Le cœur apprend à voir avec d'autres yeux. Non ceux de la hâte, mais ceux de la foi mûrie. Tu m'as enseigné que la gratitude ne dépend pas de grandes conquêtes, mais de petits signes de reconnaissance. Elle habite dans les subtilités. Respirer sans pesanteur, voir un matin serein, recevoir un pardon, percevoir un soin inattendu. Elle jaillit quand je réalise que je suis exactement là où je devais être, même sans comprendre tous les pourquoi. La gratitude est le chant de ceux qui ont survécu et ont été transformés. Aujourd'hui, en repensant à tout ce que j'ai vécu, je ressens une révérence que je ne peux expliquer. Ce n'est pas de l'euphorie, c'est de la paix. Ce n'est pas un cri, c'est une présence. C'est ce silence qui dit plus que 1000 mots. C'est la reconnaissance que le Seigneur a été avec moi tout au long du chemin, dans les chutes et les victoires, dans les prières exaucées et celles encore en attente. Ton amour a traversé mes déserts et m'a conduit jusqu'ici. Et maintenant, je comprends le véritable sens du psaume 126. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses et nous sommes dans la joie. Ce n'est pas seulement un souvenir ancien, c'est une réalité vivante. Le Seigneur continue de faire de grandes choses, chaque jour, dans les petits comme dans les grands aspects de la vie. Je te rends grâce pour les promesses accomplies et pour celles encore en chemin. Car je sais que le même Dieu qui a commencé la bonne œuvre est fidèle pour l'achever. La gratitude est la moisson de la foi, et la louange en est le parfum de victoire. Que mon cœur ne s'habitue jamais à ton agir, que je ne vois jamais le miracle comme une routine, que je vive chaque jour avec la conscience que je tiens debout par ta grâce. Seigneur, je te rends grâce car tu m'as renouvelé. Tu as enlevé le poids, lavé la douleur et rendu l'éclat. Le rire est revenu, la foi a fleuri et la vie a retrouvé son sens. Je comprends maintenant ce qu'est la paix. C'est savoir que tout ce qui s'est passé m'a rapproché de toi. Et même si demain je dois affronter de nouveaux vents, je marcherai dans la gratitude. Car celui qui a déjà vu ton agir ne craint plus l'avenir.
Le cœur qui a appris à faire confiance sait que chaque cycle se termine seulement pour en commencer un autre. Et qu'en chacun d'eux, le Seigneur est présent, agissant encore, guérissant encore, aimant encore. Je consacre ce nouveau temps qui commence maintenant. Mes pensées t'appartiennent, mes projets se soumettent à ton conseil. Me hâter ne me mènera pas plus loin, craindre l'avenir ne me protégera pas. Je me repose à ton rythme, confiant que ton temps est parfait. Conduis-moi sur la bonne route, même si elle semble longue. Et si à un moment je m'égare, ramène-moi par ta voix. Fortifie mon esprit pour que je ne chancelle pas dans l'attente. Donne-moi de la fermeté lorsque le vent souffle à contresens et du silence lorsque vient le moment d'écouter. Apprends-moi à agir avec sagesse et à ne parler que l'essentiel, que chaque pas ait un but, que chaque choix soit guidé par ta direction. Que ma foi ne dépende pas des résultats, mais de la certitude de ta présence. Prends ce que je ne t'ai pas encore remis. Ces projets cachés, ces rêves repoussés, ces peurs qui font semblant de dormir. Lave ce qui doit être purifié. Guéris ce qui fait encore mal. Que rien en moi ne reste hors de ton autorité. S'il faut recommencer, recommence avec moi. S'il faut s'arrêter, apprends-moi à attendre sans perdre la paix. Appose ta marque sur ce nouveau cycle. Là où il y a des brèches, couvre-les de ta grâce. Là où il y a de la confusion, parle avec clarté. Là où il y a du bruit, apporte le silence. Et si un obstacle tente de se lever, qu'il tombe avant même de m'atteindre. Ta présence est mon bouclier. Ton nom est ma forteresse. Ravive ma force spirituelle. Là où il y a de la fatigue, souffle ton souffle. Là où il y a du poids, répands ta légèreté. Là où il y a du doute, révèle ta volonté. Je veux avancer, mais non par impulsion, par conviction. Je veux continuer, mais pas seul, guidé par toi. Ce qui a été semé dans la foi fleurira au temps juste. Ce qui a été arrosé de larmes deviendra témoignage. Ce qui semblait une fin se révélera être un commencement. Aucun effort dans ta présence n'est perdu, aucune supplication sincère n'est ignorée, aucune promesse faite par toi ne restera inaccomplie. À présent, je consacre l'avenir. Les jours à venir, les portes qui s'ouvriront, les rencontres que tu as préparées. Ta main ira devant moi, ta paix sera le signe du bon chemin. Ta voix me rappellera qu'il ne me manque rien lorsque je suis sous ta direction. Je déclare clos le temps des incertitudes et établis le temps de la confiance. Ce qui était instable se raffermit, ce qui était confus s'éclaire, ce qui était bloqué se met en mouvement. Non par force ni par mérite, mais par la présence du Dieu vivant qui habite en moi. Seigneur, reçois cette offrande. Ce n'est pas la fin, c'est le début de quelque chose de consacré. Ce qui est devant moi ne sera pas dirigé par la peur, mais par la foi. Et ce que ton esprit a commencé, nul ne pourra l'interrompre. L'ancien cycle se clôt. Un temps nouveau s'ouvre sous ton autorité, et ainsi il en sera, ancré dans ton nom, soutenu par ta volonté et gardé par ta main.